Illustrate, illustrate hanc fabulam, partem secundam de Caligula, de Caligula. Ok, omnes. Tiberius, imperator Tiberius, mortuus est. Imperator Tiberius mortuus est. Et post mortem Tiberii, post mortem Tiberii, non in Roma, sed in insula Capreae. In insula Capreae, procul ab Roma, Caligula, qui erat haeres adoptatus Tiberii, non filius, sed haeres adoptatus Tiberii, Caligula factus est imperator, non in Roma, in insula Capreae, factus est imperator Romani imperii. Mox post mortem, mox post mortem, mox post mortem. Okay. Sed Caligula putans, putans omnes senatores, non unum senatorem, non duos, sed omnes senatores, putans omnes senatores cepisse consilium coniurationis contra Caligulam. Et Caligula nolens, non volens, nolens totam, non partem, sed totam imperii Romani esse in manibus senatus, totam potestatem, oho, potestatem totam in manibus senatus, senatorium, Caligula nolens potestatem in manibus senatus, Caligula cepit potestatem imperii Romani sibi. Ho, Caligula cepit sibi. Ho, non erat cum senatu. Sine senatu. Eheu, oh, eheu. Work better? Fortasse. Sine senatu. Fortasse, fortasse illi senatores, non hi senatores, illi senatores, vere, non falsum, vere, vere caperant, ceperant consilium coniurationis. Fortasse erat verum. Fortasse. Coniurationes in hunc imperatorem, contra Caligulam. Contra Caligulam. Fortasse erat verum. Et cur? Cur? Cur senatores caperent consilium coniurationis contra Caligulam? Contra Caligulam cur? Quod senatores crediderunt, putaverant multa crimina, multa crimina commissa esse ab illo imperatore, ab Caligula. Oh. Penna. They work and now they don't. I'm gonna blame the whiteboard. 'Cause that marker worked. People, I'll take your marker. It'll work right on here. No. Okay, omnes non putaverunt, sed crediderunt, they believed. Believed. Multa crimina commissa esse ab illo imperatore. Crediderunt illum imperatorem commississe, excuse me, commississe multa crimina. Et dictum est, dictum est, Caligulam fuisse amatorem sororum suarum, non unius sororis, sed omnium sororum. Dictum est Caligulam fuisse amatorem sororum suarum. Et dictum est, dictum est, alium crimen, crimen unum, secundum crimen, dictum est illum imperatorem, Caligulam, putavisse se esse deum, non virum, sed deum, similes Iovi, similes Marti, similes Veneri, similes Vulcano, similes Neptuno. Et dictum est, crimen tertium, dictum est Caligulae placuisse necare. For fun. Placuisse necare. Non habet rationem. For fun. Et crimen ultimum dictum est Caligulam nominavisse equum suum, quid significat equum? Horse. Suum equum esse consulem, senator primus senatus. Wait, you made a horse part of the Senate? Ita. Ita, o rem terribilem, o rem horribilem, horribile audi tu, o, horribile. Horribile est. Ho, omnes, omnes. Olim, once, olim, Caligula ipse, Caligula ipse conatus est corripere Britanniam cum exercitu Romano. Conatus est corripere Britanniam exercitu Romano. Non est facile, est difficile, est difficile factu. Caligula conans, temptans autem profici exire ex Gallia, France, ad Britanniam, ad illam insulam, fuit tam difficile ut non posset, non posset, non posset profici exire, non posset profici ex Gallia, in aqua. Non posset. Erat tam difficile, tam difficile, ut non posset. Itaque a Caligula exercitus Romanus iussus est, Caligula iubet exercitum, iussus est oppugnare, oppugnare deum Neptunum, deum Neptunum, et vincere mare ipsum. Oh, est iocosus. Okay. Itaque milites Romani putantes se necaturi iri, necaturi iri, si non conati sunt, non temptaverunt, si non conati sunt, putaverunt se necaturi iri, milites oppugnaverunt mare ipse, aquam, aquam, cum gladiis, okay, aquam, cum gladiis. Mare, aqua, non victum est ab gladiis militum Romanorum. Est aqua, est aqua. Quid significat mare? The sea. Cum gladiis? Oh, minime. Caligula insanus, insanus. Caligula tamen dixit se, Caligula, se vicisse revero Neptunum, deum Neptunum, deum maris, Neptunum, deum maris. Omnes, hic non fuit verum. Caligula non vicit mare, non vicit Neptunum. Non erat verum. Okay, omnes. Crimen unum, crimen secundum, crimen tertium, et crimen quattuor, et fortasse crimen quinque, si miles putavisse se deum esse. Okay. Omnes, quid illustravisti? Quid illustravisti with your gens? Can you retell?